cara pandang itu gitu. Jadi makanya teori suul khotimah itu teori yang secara syariat memang populer, tapi sebetulnya tidak semua ulama sepakat. Memang itu baik untuk takhfif, artinya untuk nakut-nakuti orang supaya tidak melakukan dosa itu baik. Tapi sebaik-baik teori ini batal secara hakikat karena pada akhirnya Allah itu Maha Pengampun. Pada akhirnya status kehambaan itu tidak bisa hilang. Apalagi teori hikam ini sesuai doa Rasulullah. Rasulullah itu kalau ngajarin doa gini. Allahumma alil hayata ziyadatan li fi kulli khairin. Ya Allah, kehidupan ini jadikan ziyadatan li fi kulli khairin. Pokoke kula nek isih urip anggap mawon kula isih iso sangu ngamal apik. Tapi wal mauta rohatan li min kulli syarrin. Dan anggap saja ya Allah kematian saya adalah bentuk segala keburukan saya mesti berakhir. Jadi cara pandang jadi kenapa mati rasa nangis kan? Jadi apa mati? Ya Allah berakhir sudah semua kejahatan saya dan berakhir sudah semua kesalahan saya. Mergo kula ampun mati. Kok boten mungkin Gusti kakean tingkah teng ora-ora mahsyar. Nak ngono yo gampang ya urip paham. Itu pentingnya ngaji wong waras ngoten niku sampean ben roh. Jadi sebetulnya muamalah dengan Tuhan itu harus penuh keyakinan, penuh kenyamanan. Ora kok aku ngajari sampean dosa, sampean nak masalah dosa urung tak ajari wis dosa, paham? Kula kadang diprotes ge tiyang-tiyang Gus ngoten ngajari wong maksiat. Wong maksiat iku malah sing ora tau ngaji aku. Artinya zaman maksiat itu orang kenal aku, iku maksiat terus diajari jo pinter, paham? Justru ngajiku ngajari wong sing tau maksiat terus balik pangeran cek nampa pintu to. Utek nek saya lek ngajaran disuudoni, padune dekne ilmune terlambat. Dadi dekne sane suudon. Disane napa? Lho maksiat sampean apa ono sing ono tak warai. Aja pinter dhewe-dhewe. Ayo ono sing maksiat krono tak warai. Aja pinter. Ayo mahasiswa do pacaran apa aku tau marahi. Sing marahi sapa yo? Ayo papa sing SMS-an sing marahi sapa yo? Pinter dhewe. Oh kiai didelok-elokno. Kiai ku anane ngajak wong balik ning penge. Jadi misalnya kiai pangeran moho pengampun kabeh dosa itu sepuro ora ngajari maksiat. Ngajari wong sing wis kadung maksiat iku ngadepi wong wis kadung kabeh. Jadi kiai ngadepi wong sing ora usah sok suci kowe ngadepi wong sing wis kadung napa? Ya masih ada kelas-kelasan to. Sing kelas berat ya ono kelas ringan, kelas menengah ya macam-macam. Tapi wis kadung intine sapa? Jadi kalau dengan teori ini kemungkinan su'ul khotimah artinya gini loh, kalau zaman sampean hidup itu dengan Allah itu nyaman, husnudzon be pangeran. Bahkan andikan ke mas mati kok pas dalam keadaan maksiat, cara lahir dalam keadaan maksiat. Iku nek penuh dedikasi be pangeran penuh husnudzon, misalnya ke mas mati sing dilalap pas maksiat. Gusti alhamdulillah kok jenengan akhiri Gusti. Cara mboten mati bisa berlanjut. Lho ono takdire lho, Bang. Yo. Gusti kok jenengan akhiri sehingga mboten Jadi kanjeng Nabi itu luar biasa cara didik optimis. Jadi Nabi itu ngajarkan kita, ya Allah jadikan hidup ini ziyadatan li fi kulli khairin, merupakan modal fi kulli khairin. Jadi kamane gue tambang amal. Gue tambang napa? Amal. Tapi wal mauta rohatan li min kulli syarrin, dan kematian itu menjadi akhir dari segala keburukan. Mana misalnya sampean takut, tapi nak mati bojoku rondo urip nelongso. Ngono wong ngono bojone nelongso apa meneh ditinggal napa? Iso wae entuk bojo sing luwih tetek, luwih napa? Kulo nganti saniki termasuk kiai sing rawati mati. Kok-kok wis repot. Gus jarang Gus ulama ana kaya sampean, nak mati ra ono. Aku zaman urip wis longko apa meneh mati. Wah, aku cek urip kaya ulama kaya aku kangelan ngono sapa? Mati kowe ono ae. Wingi kula ketemu kanca, dekne saking wedine pangeran. Perasaane dekne iku pokoke kiai ngalim sing wali kok aku sowan mbek kula. Gus kula nu ndonga yo mati bolak-balik. Ini sudah 3 kali ketemu malaikat Israil. Wong e kusuk lugu. Wah, matane wong. Biasa ketemu santri-santri sekuler nang Yogyakarta terus ketemu wong. Jadi sauri-uripe tirakat. Mau kepengen mati nom, paham? Mau kepengen mati nom, mati nom. Terus mimpi ketemu malaikat Israil ping napa? Ini cara jenengan saya kan udah mati, bareng lagi kayak alamat es grogi. Kayak gua aneh-aneh wae ya. Tak cerita. Ngono jenengan kok pede lho, ya beda gak. Aku wis ora urusan wis. Urusanku mbek pengen. Israil mau utusan, mau napa? Utusan. Lha opo kowe darani Israil sing mateni pangeran terus pemanasan bareng malah lha opo?
Aku pokoke terserah pangeran, ora ben mati, ora ben urip, ora ben popo, wis pokoke terserah pangeran. Ora dene iki ada ketemu malaikat Israel, ketemu liyane ya kena. Juga sudah mati juga boten, tapi wis mulai grogi. Ketemu santri sing cek khusuk-khusuk ku aneh-aneh. Takokane ku aneh-aneh. Ngipi dituwak wil sepine macam-macam. Ya itu tapi ini secara ilmu begitu ya. Hikam ini kitab yang dipakai seluruh ulama seluruh dunia. Semua pondok orang-orang alim itu pakai. Sebenarnya hikam itu menanamkan supaya muamalah dengan Tuhan itu nyaman. Kalau kamu hidup, anggap saja tambang ziyadatan fi kulli khairin. Tambang melakukan kebaikan. Kalau kamu mati dan kamu dalam keadaan buruk, belum tobat, anggap saja akhir dari segala kejahatan Anda. Akhir dari potensi kesalahan Anda. Paham ya? Jadi kena mati, siap seridakno. Ya Allah, berakhir sudah segala kesalahan saya. Alhamdulillah, segalanya sudah berakhir. Kan nyaman. Jadi ketemu pangeran, kok wani mati? Gusti, sause kula penggali, urip kula niku potensine salah. Jadi dengan kematian maka berakhir. Pangeran kan seneng. Ya kan cocok. Ini nanti ngono ya gampang urip no. Jadi kalau ke dosa anggap saja kowe dosa terakhir bagi kamu. Selama ini cara pandang orang, misalnya wong mati pas maksiat kan dianggap suul hati. Mungkin secara teori syariat ya, teori syariat itu begitu. Hanya teori syariat wong mati ini misalnya krono mabuk, minuman keras terus mati. Mungkin secara syariat kita mengatakan nasib CLE mati ini pas nopo mabuk. Tapi itu kan teori syariat saja. Sebetulnya secara teori sosial, misalnya wong wis bikin keresahan, biasa malaki, wong biasa nyolong. Secara sosial kan ya untung dong ngomongin. Penyakitnya wis berangkat, penyakitnya wis napa? Nah tapi misalnya sing berangkat iki pisan di kesadaran, terakhir di kesadaran. Mari kadang terakhirlah dia ini siap mati. Malah pangeran diprotes toh, wis minum itu dosa cara syariat. Dia ini protes sampai mati, ora siap mati, protes dia gotok dari pangeran. Berarti dosanya kan loro, dosa syariat, ambek dosa napa? Hakikat, dosa protes. Ajane cara protes malah apik. Misalnya pe mabuk muati pas mabuk, Gusti kula mabuk pas mati ki Gusti cocok mari mabuk malih. Sakjane ngono ya. Nggih Gusti cocok mari napa? Mabuk malih. Iku hebate Kanjeng Nabi. Jadi dari awal Nabi cara pandang napa? Nah al hayata iku ziyadatan li fi kulli khairin wal mauta rahatan li min kulli syarr. Dan tradisi ini harus kita kembangkan. Tradisi hubungan nyaman dengan Allah itu harus kita kembangkan. Kalau ada cerita-cerita termasuk yang tentang Ihya. Ini betapa pentingnya di tradisi husnudzon, ruang husnudzon. Walhasil Nabi Isa itu seorang nabi, ruhuwah wa kalimatu, nabi khusyuk. Jadi Nabi Isa orang kaya Nabi Musa, sauri-puripe buantan, bulat. Nabi Musa nabi itu bulat. Dengan protes pangeran. Nabi Isa itu khusyuk. Khusyuk terus simahnya bagus, hanya orangnya standar terus simahnya bagus. Ya tahu misoi tiang, guys. Di istiqomah, guys. Beliau itu baik, beliau secara Jawa khusyuk. Dia itu punya 70 pengawal Hawariyin. Ganteng-ganteng, tiang Hawariyin itu ganteng-ganteng. Dia ganteng, ini resik, nyerah tahu nyabur atau ngeflash, pokoknya tiang soleh Pak Rosi. Walhasil itu ada begundal di kawasan situ. Yang terkenal sekali kalau dia itu begundal, tukang mabuk, tukang macam-macam. Ketika melihat rombongan Nabi Isa dengan Hawariyin ini, si begundal ini spontan itu haru. Sehingga dia tidak sadar itu tahu-tahu ikut jalan bersama kelompok Hawariyin, kelompok yang soleh-soleh. Nah, di antara wong Hawariyin ono sing risi karena merasa kelompok wong soleh, kelompok wali lah kemban. Dijejeri wong napa begudan niku risi. Risi kok ora ikhlas ngono. Merasa ulama dijejeri wong ora ben. Dadi ngerasa ora nyaman. Ternyata apa yang dilakukan Allah? Jarene Allah saat itu kan masih ada nabi sehingga ada informasi langit. Ya, saat itu masih ada nabi, ada informasi langit. Terus Nabi Isa dikei wahyu. Isa, kandhani wong iku. Nggih, walimu sing risi iku kandhani. Saiki begundalu tak angkat dadi wali genteni dekne. Dekne tak angkat dadi wong biasa, liap tadial amal. Dekne amali zero no. Kon mulai kon apa? No. Nah, itu kata yang ngarang Ihya, termasuk beberapa ulama ahli hakikat mentakwilkan. Nilainya Allah pada si soleh ini bukan risinya, bukan apa? Risinya. Tapi ternyata Allah tersinggung karena dia menutup rahmatnya Allah dan maghfirahnya. Dari Allah kalau ning isangin, aku tersinggung dari pangeran ini.
Aku tersinggung, aku pangeran, rahmatku ditutupi, rahmatku dibatas-batasi. Dengan dia risi wong nakal mlebu wong apik dari ternyata cara pandang Tuhan, dia niku risi. Si wong saleh niku risi, pangeran tersinggung. Wong iku wali tapi kurang ajar. Wong rahmatku dibatas-batasi. Maghfirah kok dibatas. Kamane maghfirah kok diatur-atur dene. Ternyata pangeran tersinggung. Pangeran apa? Tersinggung. Gamane ketika aku wis ngekeki hidayat ning begudal iku duwe indikasi apik sampai dene isek mahabbah sauk bronto ning wong saleh. Malah sing wong saleh iki risi. Paham wong saleh napa? Lah itu yang kita alami sekarang. Makanya ini saya ceritakan sekarang ini sudah penyakit. Sekarang tuh banyak orang-orang saleh sing risi kancanan wong nakal. Padahal ketika wong nakal setengah sadar marah wong saleh karepe kepen setengah tobat. Memang ya lagi setengah. Main kadang kumat. Tapi minimal ketika setengah kowe kudu yakin nak maghfirah Allah tetap luas, rahmat Allah tetap nopo? Luas. Jangan malah kamu batasi. Orang mungkin mengkok kowe diparingi tobat pangeran. Orang mungkin menjadi pangeran wis apa. Ternyata pangeran tersinggung, mergo hak kepangeranane diganggu. Dan itu sesuai hadis sahih, niku ketika Imam Muslim diriwayat Man dzalladzi ta'ala ala fulan Allah asfira lahu faqad ghafartu dzunuba wa ahbatu amala. Sapa wong sing wani sumpah-sumpah nak aku ora bakal nyepuro si A si B. Nak pancen ana sing sumpah-sumpah ngono, wong sing disumpahi serapa iku malah dosane tak sepuro. Wong sing dosane napa? Lah Nabi ngendikan ngoten berdasar trauma sejarah. Nabi ora wis nabi. Di Nabi sak ndure kiai, paham dene? Nabi sak ndure, sak ndure mertua, sak ndure mantu. Ade. Kudune patute Nabi ku mandi. Sak ndure Gus. Jadi semua sak ndure kabeh. Itu Wahsi, nggih. Wahsi itu rak qatilu Hamzah. Wahsi itu pembunuh sinten? Hamzah. Dan saat itu Said Hamzah itu ahabun nas ila Rasulillah. Ahabun nas napa? Ila Rasulillah. Kanjeng Nabi oleh maksudna Wahsi wis entek ngamuk. Bahkan Nabi itu janggal sampai ngendikan kaifa yuflihu qaumun. Tidak mungkin kaum sing memperlakukan begitu ape bejo. Gamane ape untuk hidayah. Malah dadi asbabun nuzule laisa laka minal amri syai'un aw yatuba alaihim aw yu'adzibahum. Mat, kowe ora iso nutup rahmatku. Terserah aku. Wong iku tak siksa tak kei hidayah. Malah Allah ngekei hidayah sinten? Wah. Dadi pangeran Nabi Muhammad is nabi. Ku maksudno malah dilingno pangeran ora iso mat. Nah, soal ke ngatur-ngatur aku tetep ora iso, aku pangeran. Wong sing mbok pasutno iku malah diparingi napa? Diparingi napa? Hidayah. Jadi kanjeng Nabi ngalami dua tragedi sing nunjukno anak Nabi ya Nabi tok ora pangeran. Ketika Nabi sangat ingin Abu Thalib untuk hidayat malah diparingi. Ketika sangat ingin Wahsi untuk azab malah untuk nopo? Hidayat. Makanya kalau jadi kiai tenang mau. Artinya tenang maksudnya ya rapati wani, dongakne rapati wani buan. Karena Nabi Muhammad yang ngalami ngono. Jadi mulane kula niku mun mutusno ning ngarepe pangeran kula beberapa kali salat hajat. Mumpun Gusti wae kula nganti mati sok nggih ajaran wong kudu nyaman mbek jenengan maca tasbih mbek jenengan. Ajaran donga iku riskan. Donga-donga ketok ngobos kaya ketok ra keren. Pemanten kadang salah alamat iku mau batasi rahmate pangeran. Nak maksudno batasi rahmate pangeran. Paham? Nak dongano hidayat marahi pangeran. Barno wae malah enak. Jadi napa bar. Lho soal kula tetep donga nunjukno kawula. Paham yen cara tasawuf donga iku ora kepen disembadani, muk nunjukno nak kawula. Ini penting kalau ceritani teng mriki. Terus sebetulnya cara pandang orang-orang yang para pangeran itu penuh optimis. Penuh napa? Optimis. Sehingga kalau orang buruk itu mati dan kita secara lahir monisul khotimah oke lah. Kalau memang standar orang banyak mengatakan itu khotimah ya oke lah kalau standar hukum ada. Tapi sebetulnya secara hukum sosial itu bagus. Misalnya orang nakal, begundal, pegawainya malak, pegawainya nakal, terus mati. Secara sosial orang kan juga untung toh. Karena akhiru syarrin minhu, akhir dari keburukan dari dia. Lu si dia ini andekan dekne legowo, di akhir hayatnya legowo. Gusti saurip-urip kula kok zalim, nakali wong, zalimi wong. Ini saat terbaik Gusti karena berakhir segalanya. Lu mau dekne ngono malah apik lho, paham? Kok malah kecet-kecet mau mati, paham nggih? Mergo kepen baleni nakale men. Nah, lha iki mari perkara. Paham nggih? Lah akhirnya tetap mati berarti terakhir cita-citane dekne kan kepen urip nakal meneh toh.
Sajane pas iku langsung legowo kan lebih bagus kan? Lebih napa? Bagus. Itu luar biasa. Jadi ulama dia itu gak ada cerita-cerita ngoten. Makanya Nabi pernah ngendikan aturan syariat. Kamu jadi orang itu harus baik. Kalau bisa membaiki orang lain. Ada sahabat tanya, kalau saya tidak bisa ya Rasulullah. Ya kamu nolong orang pakai tenaga kamu. Kalau tidak bisa, pokoknya terakhir Nabi ngendikan takufu syarraka 'adin nas fa innaha shadaqatun minka 'ala nafsik. Sifat potensi jahat kamu itu jangan sampai kena manusia. Fa innaha shadaqatun minka 'ala nafsik. Iku wis dadi sedekah. Wis dadi napa? Sedekah. Misalnya uang kan iso ngukur. Misalnya biasanya wong soleh itu di penyakit gremeng mbek hasud. Wong wong begundal di penyakit misoi mbek nabuki wong. Namu balik di penyakit melepuk. Wong wong sugih kadang di penyakit medit, wong kere kadang di penyakit dengki kan iso ngukur dirinya masing-masing. ABG di penyakit pacaran misalnya wong kan iso ngukur masing. Jadi misalnya kowe pacaran terus orang nganti kasil kawinnya alhamdulillah Gusti, nggo untuk kula rak musibah tenan. Untung untuk wong liya. Jadi anggap ae untuk kowe napa musibah. Jadi dengan rantok kowe berarti musibah itu tidak terjadi. Kowe ora dadi kiai yo ngono. Iso wae Gusti kula nek dadi kiai nyesatno tiyang pun alhamdulillah kok mboten dadi kiai dadi sesat piyambak ora usah. Sesat piyambak ora usah apa? Ada. Baik. Jadi itu tidak apa-apa, itu penuh optimis. Dan saya melihat di beberapa kitab tasawuf itu cara pandang mbek pangeran ngoten niku, muamalah ngoten. Sehingga segalane nyaman. Segalane napa? Nyaman. Jadi cerita tentang Ihya, tentang beberapa kitab tasawuf itu ngoten. Sehingga wonten cerita ngeten. Karena teorinya Nabi tadi itu takuf syarra ka'aninas, niki cerita ilmiah. Oh ya nak ada duit itu ngakoni ilmu gitu, nabi jadi wali murah meriah, tapi tetap nopo wali. Ya no cerita ngeten iki. Bener bora tapi masuk akal. Mergo tadi resepnya Nabi kan taku fusar rokaanin nas. Potensi kesalahan kamu itu hindarkan dari manusia, jangan sampai kena. Walhasil ono wali nak rino poso nak bengi tahajud. Wah sebagai nganti bileng. Wah sebetulnya ibadah jenis Mustafa aku pernah kesel. Walhasil dia takut gak pengiran Gusti. Orang sesoleh saja itu apa ada? Wali yang setingkat saya, mergo dekne ngrasa ibadahnya pol-polan. Dididono, ana rugen. Bareng rugen didelok, pundane turu. Dekne melek mau pendak salat fardu. Pendak salat apa? Turu. Gak terima wali. Takok ke pengiran Gusti. Prino yo ora poso, bengi yo ora tahajud, pegawene turu kok sak level mek kula. Ya takokno wong, dekne turune kro. Ternyata dijawab ini malah ning dadi wali yo gampang. Di ilmiah gampang. Terus cerita. Ciri utama wong soleh ora ninggal barang mungkar. Ciri utama wong soleh ninggal barang mungkar. Dan turu itu paling efektif untuk meninggalkan kemungkaran. Wes kowe melek lah lho maca poso, ora wong wedok ora apa tetep ijo, cek bingung. Merangi ati cek bi. Ora wong wedok ora donya, ora menungso, ora wong mangkelo. Ora wong mangkelo kadang kepengin misoi, ora wong wedok kadang kepengin syahwat, ora wong sugih kepengin drengki, ora wong larat kepengin nyepelekno ruwet melek napa? Ruwet. Nah turu itu dianggap efektif meninggalkan semua Jadi turuku tak niati meninggalkan segala nopo kemungkaran. Nah dari wali ibadah, bolak-balik ilmu lebih unggul dibanding ibadah. Jadi modal turu wae. Mulane ning kitab-kitab kuno ana cerita, ana wong bodho ibadah dibaro mbek setan, tapi sing turu malah dikipasi mbek setan, ben turu terus. Sesuk malaikat kan takok, lho kok aneh, ora godho sing salat kok godho sing turu. Ala salate rasa. Dari setane, ala salate rasa. Lho bukane mbek sing turu lho iki nak tangi bener bahaya iki. Ya cerita. Jadi tangi apa terus mulang apa? Jadi itu luar biasa. Jadi betapa pentingnya inti dari takwa itu kan tadi kan meninggalkan kemungkaran dan turu tentu dianggap efektif. Nah, mulane sing wis uripe ra jelas. Uripe ra jelas, timbang melek nambahi kasus. Paling gak ini lho ning keluarga iku nak seorang bapak gak kerja nak melek ngentekno sarapan to. Ngentekno sarapan lan memberi kontribusi. Paham, dikongkon nyapu bojone tersinggung daripada sekere men tersinggung wae atau turu, paham. Paham, jadi kitab ini memang luar biasa. Menurut ini ganti pasal itu tadi ya masalah dosa, ini masalah rojak.
Idza aradta ayyaftaha laka babar roja fasyad ma minhu ilaika. Wa idza aradta ayyaftaha laka babal khaufi fasyad ma minka ilaihi. Artinya ngeten ya. Pada faktanya kita ini kan sering sholat subuh, sholat duhur, sholat asar. Juga kita ajak Jumatan. Nak sholat di madhep kulon. Semoga apik lah kami sik muni mustaqbilal. Lah ana melarat yo kadang kepen nulung ora kesampean lah tetep kepengin. Ana wong alim kepen hormat ora kesampean lah pokoke kepengin. Iku wis ngamal apik kabeh. Semuanya itu ngamal apik. Tapi sebetulnya semua proses ngamal apik ini kan kita tidak yang menciptakan, tapi murni kehendak Allah. Jika kalau kita ingin roja, anggap aja Allah lah yang menjadikan kita iso sholat, iso zakat, iso haji. Nak wong melarat ya iso sabar, iso macam-macam. Jadi buktikan bahwa semua ini tidak kamu inginkan. Tahu-tahu kamu didesain demikian. Sekolah matur ngerti-ngerti takdir mondok. Ya mantune kiai, putu kiai, semuanya takdir. Pokoknya saksikan semua rahmat Allah pada kamu. Sehingga dengan demikian potensinya ada terus. Potensinya ada terus. Misalnya ngeten, kalau sering ngeritik tuh ning santri-santri. Santri itu nak hizib nasor. Itu sawangane ora mandi santai itu mergo hizib nasor. Misalnya sekarang saya maca hizib nasor. Dari kiai musuh akeh sing nyantet akeh. Aku selamat mergo maca hizib nasor. Utawa di jimat, kiswah Ka'bah atau tuku jimat macam-macam. Sebetulnya dari teori itu doa dan itu khazanah itu tidak ada masalah. Tapi pertanyaan cerdasnya akan begini, dan ini model ilmu hakikat. Kowe duwe hizib nasor sak cepet-cepet umur 18 tahun 17 tahun, paham tuh? Sedurunge aran duwe lho, terus selametem krana apa? Krana Allah. Begitu juga masalah rezeki. Sausé ke jadi PNS, iku sawangane rezeki krana ke PNS. Sausé di pekerjaan tetap, sawangane krana pekerjaan tetap. Lho kowe dadi PNS sak wis umur 20 tahun. Lah mangane mak mulai cilik. Mangane mulai berarti rezeki ya sangka Allah. Mergo aku mergawe Gus. Lah memang kene kandungane mbok mergawe apa? Ya iku dadi rezekimu. Ciri utama rezeki ya dadekno kowe urip. Ya meneng kandungan ya wis napa? Urip. Nah, dengan beberapa pola berpikir bahwa semuanya dari Allah, kita akan optimis. Kita akan apa? Optimis. Mulane jare sing aran hikam nak pas umat jadabe. Fale saguna ka ikhlasu ahwalin wala amalin. Ning arepe pangeran ora ana ikhlas ora ana ngamal. Artinya ngeten ana ikhlas ora ana ngamal. Misale bak salat. Usolli kula salat ikhlas Gusti kersane jenengan tampa. Ciri utama ikhlas itu kan kabeh terserah pangeran toh. Ya sudah itu maknanya ikhlas. Buktinya begini. Sayyidina Umar ku gentuk. Umar gentuk. Semua sahabat sing mantan kafir gentuk. Nah hidayat krana ngamal saleh lho, zaman kafir ngamal saleh apa? Wong jenenge wae apa? Kafir. Jadi kamane apa meneh kowe-kowe ini wis santri, kudu penuh optimis. Kamane ne? Gusti elek kula duwe modal ngamal. Ya mau salat madhep kula nek kadang wiridan. Wong kafir ku akeh sing hidayat iku modal apa? Ya modal kersane apa? Jadi kamane hikam mari kowe nek kepengin penuh optimis be pangeran, seksekno to, sekseni reputasine pangeran yang selalu mengasihi kamu. Ngono kan? Saksikan reputasi Tuhan yang selalu mengasihi kamu. Ya contoh gampang. Zaman kita lugu, ABG, goblok iki iso urip ya ono sing seneng. Justru dengan sama kacone iki iso seneng. Bocah puber-puber ora karepe urip. Iku iso seneng, ketemu kancane wis seneng. Padahal sampeyan wis tuwa, ngono kok tau ngono dhisik. Paham? Ini artinya apa? Mergo pangeran desain ngono. Tak puber diparingi seneng ngono, nek wis tuwa diparingi seneng ngono. Ya juga begitu. Intinya kabeh kok kersane apa? Malah dari sing aran hikam, umpama ikhlas, umpama ibadah dadekno sebab hidayat. Nek ngono wong kafir ora ngaran untuk hidayat. Cak cilik ora ngaran untuk hidayat, ora ngamal. Pokoke hasil ra sida kabeh. Ora sida kabeh. Laisa hunaka malu amalin wal ikhlasu amilun ning ngarepe pangeran ra ono ikhlas ra ono ngamal. Makanya fasad ma minhu ilaika. Seksa ini apa sing saking Allah ning ku. Ya kita kula lah ngrasakno. Misale kula cilik ya ora dicita-cita ben dadi ulama. Ya sudah tahu-tahu ditektir deh bapak ulama terus kula didadekno ulama. Ya tapi bapak kula ora dicita-cita mungkin bae ya gitu. Paham ya? Terus ini penting kula aturaken karena kalau kita ngadalo ngamal itu nanti donga mramandi mergo kurang memenuhi syarat. Kurang khusyuk, kurang ijazah ya jenenge sanate ora muttasil. Pangeran ora butuh sanad, paham? Pangeran ra butuh napa? Wong masalah hidayat prosedur kafir agak ngarah wong kafir itu hidayat.
Mergo orang di modal ngamal, orang di modal napa? Ngamal. Ya bajingan akeh sing tobat. Apa wiridan sik sedurunge tobat? Ayo boten. Lagi cari hikam, saksikan reputasi Tuhan yang selalu memberi pada hambanya. Dengan demikian kita akan penuh proses. Tapi kena lagi kepengen khauf, kepengen wedi pengiran. Sekseni kelakuan, kurang ajaran dengan ngarepe pengiran. Misalnya diparingi mangan pangeran yo karepe ben digo ibadah, malah digo gendong. Diparingi cangkemmu kon wiridan malah go misoi wong. Misale digawe wedinan ben sopan malah wani. Ya wani sapa ya den yo. Pokoke walhasil iku terus. Oh iku. Jadi kalau kamu ingin sedang ibadah khauf, sekseni kelakuanem ning ngarepe napa pangeran. Misalnya tidak sesuai desain awal, tujuane manusia dikai rahmat ben ibadah. Dikai rahmat dan berbagi, dikai rahmat dan syukur. Ternyata malah kemrungsung, malah macam-macam. Tapi dengan teori ini sebetulnya yang paling mudah tetap roja, tetap apa? Roja. Makanya Imam Ghazali ketika ditanya, lalu seorang Muslim itu baik roja atau baik khauf? Kata Imam Ghazali, kalau bisa seimbang ya baik duanya. Tapi kalau milih satu sebaiknya roja. Karena bagaimanapun teori umumnya Quran adalah orang disuruh syukur dan roja itu yang paling mudah mengantar orang menuju apa? Menuju apa? Syukur. Lho kula ngrasakno tenan. Misale kita dadi kiai cilik, kan ya ada potensi salah. Berarti kira usah nyesal dadi kiai cilik. Berarti ya Allah alhamdulillah dadi kiai cilik, skop kesalahan saya terbatas Gusti. Pokoknya deloke penuh optimis dengan kita dadi kiai cilik, skop kesalahannya napa terbatas. Kira usah gear, tapi manfaatnya kan ya terbatas ya. Kowe delok sisi tingkat kesalahane, skupe juga napa terbatas. Ya mungkin kayak gede sekali salah rak sekupe lebih lu. Lalu kalau urip tak nikmati. Lalu kalau pun siap-siap nih, Gusti kalau nak ijek mulya ono sing ngaji. Jika nak kalau pun jatuh ora ya ora tak pikir tuh. Ya kalau gak nikmati. Sampeyan jangan ngira kalau santri saya bubar terus saya menyesal. Nauzubillah min syarri dzalik. Iso wae malah seneng. Wae sami mawon benar. Nak wae bubar ben bubar, wae seneng nggih ben apa? Seneng kabeh kersane pengiran. Malah enak to. Ibadah dhewean karek sabar. Ora usah mulang, ora usah kangelan Pak Bis. Malah enak to. Malah tengok bojoku kula tak omong, sampeyan nek makem ngono malah seneng kok malah repot. Ora usah ngepil, ora usah kangelan, ora usah motokopi kitab. Ora usah golek halaman, ora usah ketemu rukun sing jelas, malah enak. Dan orang mukmin yang begini ini yang dikagumi oleh Rasulullah. Di suatu saat Nabi pernah ngendikan, ajaban li amril mukmini, inna amrohu kullahu khairun. Sungguh menakjubkan orang mukmin itu, segala yang terkait dia itu pastilah baik. In asobathu na'ma sakara fakana khairan lahu. Wa in asobathu napa dharra sabara fakana khairan lahu. Sungguh orang mukmin itu luar biasa kata Nabi. Orang yang selalu dua sisinya baik. Kalau dia dapat nikmat syukur yaitu khairan lahu, itu bagus. Kalau dia dapat ujian dia sabar yaitu bagus. Semari kasus kan wis kadung keliru kan untuk nikmat sombong. Bareng untuk balak nyanyi. Itu wis semari kasus kan iki elek dua-duane kok salah. Lah kula alhamdulillah mukmin sing pertama wae. Ayo kula tenang mawon, urip tenang. Kula mulang teng sarang pondok paling eling nggih tenang mawon. Kaya mulang nggih mulang, ada nyebar nggih ngopi tak kok Gus kiai kok ngopi. Aku nak ora bebas ngurangi syukurku. Jadi aku mau bebas jadi kiai terus bebas kemul juban mau. Malah ngurangi syukurku. Justru dengan bebas syukurku ijek napa? Luas. Mergo gak ono sing gawe aturan. Lah nek jatuh ya malah enak to malah ora usah mulang tengok-tengok ning omah nek mak sabar ora modal malah. Lah nek kalau dadi kiai paling pede. Mergo ora perlu basa-basi jatuh Allah. Sementing sing ngersakno pangeran, mesti kersane pangeran. Nah, kersane pangeran kan kersane tak minta seneng kan baik-baik saja. Mulane kula ada kon sopan mbek jenengan terus nomor tamu sowan terus basa-basi ya naudzubillah. Sing sopan ben sopan sing ora karep. Kelas tenang Mas. Ini bukan keangkuhan, bukan arogan. Memang hukum tauhid itu begitu. Wong kowe ngaji atas nama hidayate pangeran ning sampean ora krana aku. Yang menggerakkan sampean ke sini itu kan Allah. Yang menggerakkan saya ke sini juga Allah. Kita bicara juga tentang Allah. Apa yang salah, apa yang perlu utang jasa dan sebagainya. Ya kan baik-baik saja. Gak perlu sampean aku ngerasa utang jasa, udan-udan ngaji keruwetan. Eling makhluk keruwetan. Eling makhluk napa keruwet? Wane dari hikam al-mukmin yusiru sana ala wa an ayakuna li nafsi dzakiron. Seorang mukmin pasti sibuk mikir Tuhan ketimbang mikir proses yang terjadi pada dirinya sendiri.
Karena teori yang kita bangun pasti bohong-bohong kan. Yaitu tadi ketika kita jadi PNS, sawangannya mangane gaji rezeki krono PNS. Nah, di pekerjaan tetap sawangannya krono pekerjaan tetap. Lalu zaman sampean belum mendapat itu semua untuk rezeki atas nama apa? Nah, di bojo ayu nriman saiki aku bahagia sing di bojo ayu nriman. Zaman ABG ngelirik tok yo seneng. Ya iku yo kabeh sing gawe penge. Zaman cek cilik malah dolanan banyu nek keran pasir wis seneng. Mboke sing seneng ngemol. Jare dolano anake. Nek cilik dolanan pasir wis seneng. Ana ibu-ibu, anak tak jak ning mall ben seneng ning kono ana mainane anak-anak ben seneng. Sing seneng ya mboke. Tak cilik dolanan pasir ya seneng. Dolanan guri omah, godhong-godhongan isen. Oh, mbok elek. Anak juga manipulasi, anak juga rawuh. Lah bapaknya seneng cari demi anaknya, padahal bapaknya melipati jelalatan. Anak jelalatan, wah kasus kabeh. Kau bapaknya rada bocor orang ngono iku deh. Oh, dolim kabeh. Ora ono, cah cilik tetep seneng. Dolanan ning omah napa? Dolanan kok kancane main daun-daunan ya seneng. Wah, secara calanan malah keran bal-balan guru omah wis napa? Seneng. Jare sapa cah cilik seneng ning mall? Ora ono. Bangga. Diboe seneng didukung bapake. Lah, kepentingane beda-beda. Jadi boe blojo bapak ning kafe dawe. Allah gak wis pengeran. Untunge pengeran mau sepura ora. Gak karu-karuan. Paham ya, lewat ngaji ini sampean kudu yakin bahwa ulama-ulama yang ahli hakikat kayak yang ngarang hikam, Syabul Qadir semuanya itu begitu. Menanamkan orang itu harus senang Allah. Dan cara senang Allah itu penuh optimistis aja. Bahkan ketika kita melakukan keburukan dan kita mati di situ, anggap saja itu keburukan terakhir yang kita lakukan. Dan itu artinya baik kan, karena itu menjadi keburukan terakhir. Bukan berarti Gus Bok menentang teori Sul Khotimah, tidak, yang menentang itu siapa? Teori itu sudah salah dari awalnya, paham? Artinya itu teori yang tasamu saja dalam bahasa ilmu hakikat tasamu. Normalnya, gampangnya dikatakan demikian. Mulanya penting ngamal soleh, sampean kudu sakake ngamal soleh. Ini teori yang paling gampang gini. Sampean sholat subuh untuk poin sitok, sholat zuhur untuk poin loro, sholat asar untuk poin 3. Berarti Anda pangeran tetap nyatet, ngamali sampean 3, dan pangeran pasti tidak lupa, pasti dicatat. Bariku kowe mati dalam keadaan mabuk. Memang cara lahir ke suul khotimah. Andai kan pakai teori matematika, kalau kamu mabuk itu sekali kan masih punya tabungan 3. Sama seperti kowe dagangan, berarti mbok tabung. Sehingga untuk duit 200 juta. Suatu saat kowe spekulasi keliru, bangkrut, rugine 50 juta. Berarti secara teori kan masih punya 250 juta. Makanya Quran itu hanya mengakui teori faman saqulat mawazinuhu. Siapa yang timbangan baiknya lebih berat, tetap dia dianggap orang baik. Saya itu tidak tahu kenapa teori Sul Khotimah begitu populer. Paham? Apa karena kebodohan massal? Apa entah, nggak tahu saya. Tapi saya protes. Tidak jelas teori Qurannya kan pokoknya sakulat mawazin. Orang lupa mati mulai cilik sholat. Mondok dari Nokia ini sampai dari nomor tuaan nih, tahu dakwan dur gunung, mamale kan wah, ngamale karo pintu wabem. Sementara dosane mau gremeng sithik-sithik. Kan ringan, lho napa? Ringan. Cara ditabung tetep aman, sakulan. Mulai cilik soleh. Gede ditambah soleh. Paling penyakit wong wis tuwa kan mangot-ngot iku tok lho. Ringan lho napa? Jadi saya tidak tahu. Lu kan seakan-akan itu kan melupakan ngamal yang sudah-sudah, tuh hanya divonis suul khotimah. Kalau nu boten sependapat. Oke lah, kalau menurut hukum lahir mau ngomong gitu ya monggo wong hukum lahir. Toh omongan Anda tidak mengganggu keputusan Tuhan, paham? Orang mungkin kan omongannya wong akeh ganggu otoritas Tuhan kan juga tidak. Sama ra usah ngene, Gus Pak teori tentang wong akeh. Tentang wong akeh lah pangeran tetep ra ono teori wong akeh. Pangeran dia teori dhewe, paham? Nah sama takut apa teori Gus apa pengiran lah aku mau Quran sama saklat mau gitu dalilnya jelas dan itu dalilnya pangeran. Coba teori-teori gitu itu siapa yang bikin asal usulnya kok isu begitu populer? Saya juga tidak tahu.
Memang nggak perlu tahu karena memang sulit dipahami, Pak. Ya kalau secara bahasa tidak apa-apa, ya sedikit gitu saja. Wong mergawe kadang kan yo keliru teorine bangkrut. Misalnya rugi 50 juta. Tapi ketika dia baik nabung sampai 1 miliar kan berarti cek 950 juta. Nah. Itu kalau kita beda-beda yang di pasar cadangan dua 5. Yang terakhir putus di 4 tuh. Paham ya? Jadi sebetulnya ngamal apa saja itu wanak tubuh makodamu wa asa roh. Asar, efek atau bekas dari ngamal itu pasti tetap ada. Mulai itu rasa khawatir suban-suban maksiat. Ngamal mesti ada. Paham? Tapi teori sul khotimah itu memang begitu populer. Padahal dalilnya tidak jelas. Bagaimana mungkin Allah menafikan amal yang begitu panjang? Kalau nu buatan sependapat. Ya, karena kalau nak takut tiang, kalau sering wonten tiang mabuk macam-macam mati nih ngoten. Nyolati Gus. Nah keluarganya teko, aku nyolati teko. Gus niku anak kula mati pas wadan mabuk sul khotimah. Pas kula solati sul khotimah buat untuk Gus kiai ini bukan nyolati. Putih bisa ke sepuro pengiran tauran. Jago kayak enak. Nah pengiran bisa nyepuro. Tapi mau neng anak ambora, apa pengiran tak bisa nyepuro. Sebenarnya pengiran ada darah nih bisa nyepuro. Ya sebagai pangeran tetap bisa nyepuro. Tapi coba takono posisi anak di sepuro tahu aku ora nabi ora pangeran tetep ora ro. Kiai sapa ya ora ro. Angger meni ro ya bebo ro ya meni ngono. Wah pangeran kok ditakok ya. Tapi pangeran tetep bisa napa? Nyepuro. Ngene kudu bangga di pangeran ra iso didikte, ra iso diatur kudu bangga. Dan kita harus syukur. Paham nggih? Mulane kula beberapa kali salat hajat apalagi akhir-akhir ini. Kula niku matwa dadi kiai tertutup tapi akhir-akhir ini tamu kula niku kathah. Mulai ke masjid Jamek Bondowoso sampai Bondo kemarin dari Islamic Center Bojonegoro. Mbok niate golek ilmu, Bapak aku terkenal gelem pidato cuk wae panitia mboten Gus niki pun keputusan panitia. Ya tapi ra keputusane pangeran ya meni ngono. Alasannya ngerayu itu mergo wis keputusane napa panitia sing diaturi jenengan jane. Iya. Aku ulama lek tundukku mbek pangeran, gak keputusane pangeran ya ora tunduk ya meni. Terus cerita. Jamaah mriku biasa nyetel tipe jenengan kok, rekamane jenengan. Dadi kula nyuwun jenengan kersa teko. Lah ya tujuane aku teko rak ben ngaji. Ngaji dadi sitok untuk ngaji wis cukup. Ngel-ngelo kiai dosa, nang wedi. Ngel-ngelo kiai napa dosa. Nimpun Gus nak ngoten nggih, semutene lah sampai rawane ngrayu. Bukan apa-apa ya, kenapa ya nasib orang alim itu kok tetap diatur-atur. Saya itu juga heran sama orang-orang. Tapi alhamdulillah saya itu termasuk mandi. Tapi jek ono yang sowan. Boy wis to ngaji jenengan teng mriki krana kepengin pangeran. Mumpun kenal pangeran pun cukup. Kula nung tetep makhluk. Nek niate sampean apik lillah ala wis kenal pangeran, asa kenal Gus Ba iku sak dhuwure aku adoh iku pangeran Pak. Boy wis. Boy napa? Wis ngajine krana Allah, ya sudah. Hukum sosial nak dituruti mari dadi komunis. Percayane mbek hukum makhluk. Paham hukum napa? Saya itu tiap malam tetap berdoa untuk orang-orang mencintai saya atas sama Quran. Enggak usah pakai hukum-hukum sosial yang berlebihan. Alasannya nak buatan jenengan, buatan marem itu. Mpun anjenan nanti kula, nak ben ngaji milih ngaji. Lah jenengan saiki dugi panitiane kadang teko orang mobil sak mobil. Ben ngaji ya gaji saniki. Akhire ngaji itu. Ini tetap buatan saged gak. Nah saya itu khawatir saya itu sebenarnya gitu. Sebenarnya saya sebagai ulama itu juga tertantang untuk meluruskan teori-teori yang salah. Ya kayak teori keburukan tadi. Sebenarnya Nabi itu penuh optimis. Lu itu hadisnya sahih, paham ya? Hadis yang Nabi udah kalau al hayat itu ziyadatan li fi kulli khairin wal maut rohatan li min kulli syarrin. Andai kan kita cara pandang gitu kan optimis. Gusti kehidupan saya itu anggap saja itu bekal atau tambang melakukan segala kebaikan. Nak mati anggap saja akhir dari segala keburukan. Kan enak. Coba kalau kamu padang berbalik, nak urip nambah keelean, nak mati apikku berhenti. Kowe apikmu pas-pasan naik. Tanpa mati wis berhenti. Tapi cara padang Nabi ternyata coba saya kadang enggak setuju ilmu kalam kan gitu. Kadang misalnya khairihi wa syarihi langsung menawwa, paham dan khairihi wa syarihi menawwa. Padahal kalau Nabi cara ngajarkan asli redaksinya Nabi itu begini. Allahumma innahu la ya'ti bil hasanati illa anta wala zabu bisayati illa anta. Jadi cara pandang optimis.
Ya Allah, engkau lah zat yang tidak bisa mendatangkan kebaikan kecuali engkau. Dan tidak bisa menolak keburukan kecuali engkau. Jadi Allah ini dipandang secara hukum positif. Layak tibil hasanat ila anta. Yang bisa mendatangkan kebaikan hanya engkau. Dan yang bisa menghilangkan keburukan juga hanya engkau. Tapi tidak dibahasakan elek apik kersane pengiran. Kesannya kan ada sisi negatif. Makanya biasanya doa-doa itu Allahumma srif anna su'a bima syi'ta wa kaifa syi'ta. Ya Allah hilangkan segala keburukan ini bima syi'ta wa kaifa syi'ta. Tapi kita kan membayangkan hilangnya keburukan itu kan orang lain yang jahat sama kita itu mati. Orang lain yang jahat sama kita itu kena musibah. Kita tidak sadar bahwa eksistensi kita itu bagian dari keburukan yang melahirkan sistem keburukan. Bisa saja cara Allah, kepengen ngilangin keburukan ya kamu tak ambil. Wong sumbernya kamu. Nah kita ini nggak adil, sudah berani doa bima syi'ta wa kaifa syi'ta. Wa kaifa syi'ta dan sesuai kehendak. Wa kaifa syi'ta sepundi mawon carane. Cara makna gadule wa kaifa syi'ta sepundi mawon cara. Coba ada beberapa keburukan, misalnya ono maling, ono penjahat. Memang maling dosa, penjahat dosa. Mungkin dosanya maling-maling itu karena penjahat sing alusan, karena sistem pajak sing dikorupsi, sistem ngomong sing koruptor dan sebagainya. Tapi si koruptor yang tidak konangan dongo, muga-muga mobil kurat dicolong wong. Muga-muga sepeda kurat dicolong wong. Muga-muga malingnya kecekel. Dari pangeran, ya kowe. Maling sejatine iku. Kowe. Koruptor sing ra konangan. Niku nak dongo rak muga-muga sing nyolong sepeda motor dekne kecekel. Artine muga-muga malinge kecekel. Lha iku piyene dongo? Mugi-mugi Gusti malinge kecekel. Iku nak dongane mati sing kecekel sapa? Paham? Paham. Makanya kita dikira itu ngono aja teman-teman. Jangan-jangan kita bagian dari sistem itu. Oh ini biangnya itu. Ya Allah hilangkan semua kesesatan. Ternyata kita di lingkaran itu. Wah dijumuk sih. Jumlah master itu. Suhu deh jumlah. Mana dulu ngono yang ngeri. Ya, tapi ya tidak usah ngeri karena kalaupun kamu diambil akhir dari segala keburu. Jadi ini pentingnya ngaji. Menurut terus akan sing dalam kurung. Mataliul anwari al qulubu wal asrar. Mataliul anwari utawi nggon lahire pira-pira nurullah. Lahire pira-pira sinare Allah ta nurullah. Iku al-qulubu pira-pira ati wal asraru lan pira-pira rahasiane ati. Maknane ngaten nggih. Soal nurullah, artinya sejauh mana orang itu punya hubungan dengan Allah, niku kaitannya masalah-masalah hati. Gini wow, misalnya ono wong secara lahir matine pas mabuk. Tapi bisa saja terakhir hatinya dia kontraknya sama Allah malah syukur. Karena dia yakin Gusti keburukan saya selama ini membagi buta, menjalar kemana-mana. Dengan saya mati akhir dari segalanya. Dan itu urusannya hati ini, dia mbek pengen. Mana juga sampai gue pas mati gue nyesal. Senajan nak pengicara pangeran napi ngono nggih nang berangkat paham nggih. Ora usah kakenting. Tinggal. Kan kula nak ndonga muga mati dalam kemewahan maksudnya ngoten niku. Sampai mati nangis anakku piye, bojoku piye tunggoni bapake ra jelas apa meneh ditinggal. Iso malah luwih jelas. Paham iso malah luwih napa? Jadi mataliul anwari utawi nggon cukule pira-pira nur ku alqulubi ku ati wal asraru lan pira-pira rahasia. Nujumul ilmi utawi pira-pira lintangi ilmu iku akmarul ma'rifat iku pira-pira rembulane ma'rifat. Wa syumusu tauhid utawi pira-pira mataharine tauhid mataliuha iku nggon tukule ma'rifat. La wa mau diusyurukiha utawi panggonan tukule, panggonan sinare matahari ku kulubul arifin. Iku atine wong-wong sing makrifat ning Allah wa asraruhum lan siri-sirine para arifin. Lan ngaji mek wong alim sing arifin, sing duwe hubungan khusus mek pangeran. Iku ciri utama hubungan khusus nyaman mek pangeran. Aja wong alim sing pah-pah mek pangeran ngelah-ngeluh barbar. Wa hadhi utawi iki ya hadhi ku alan waru pira-pira sinar utawa nur al haqiqiyatu kang basa hakikat. Minal matoli sanging pira-pira nggon kelahiran gon tukul gon terbit ar-ruhaniyati kang bangsa ruhaniyah. Di khilafil anwar kelan berbeda di pira nur al-khisyati kang bangsa khisyah.
Qala dawu filatoi filminan sahibul hikam sami. Wa alam anna wa subhanahu wa ta'ala idza tawalla. Nalikane nguasani sapa Allah utawa ngatur sapa Allah walian ing wali. Sona moko ngreksa sapa Allah taala qalbahu ing atine wali minal azyari saking pira-pira perasaan liya. Perasaan sing di luar kehendak Allah. Wa harrasahu lan jaga sapa Allah ing wali bidawamil anwar kelawan langgenge pira-pira nur. Lah nur paling gampang ngene iku subhanallah eling-eling. Nur paling gampang napa? Subhanallah. Kita ini tidak tahu, ditakdir mati saiki sok ben enggak tahu. Ciri utama wong mukmin itu enggak tahu. Kabeh iku subhanallah wa suci. Mulane ibadah dunia koyo salat iku jek gampang, mok ping 5 sedina. Haji ku jek murah, 30 juta, 40 juta. Sebenarnya yang diajarkan oleh Nabi Ibrahim yang diturunkan Nabi Muhammad ora sekedar salat sampai haji. Wa mahyaya wa mamati. Bentuk hidup kita yang begini, mati kita yang kayak apa, itu ya semua lillahi. Tapi kita tidak siap, kita punya versi hidup sendiri. Kemana kiai bayangno dunia santri ini akeh dicucup ning dindi. Nek wong juga bayangno karyawane akeh ning dindi. Kok wong kere bayangane wong kere disakeni wong ning dindi. Jadi so duwe versi dhewe tidak punya kesiapan melihat wa mahyaya wa mamati. Memang itu lebih berat karena per detik kita kontrak dengan Tuhan per detik. Sebenarnya kita kalau iman tenan kudu siap wa mahyaya wa mamati. Bahkan kehidupan saya, bentuk kehidupan saya wa mamati semuanya lillahi rabbil alamin. Kalau kamu tidak paham detail ya subhanallah saja, maha suci Allah. Jika kita tidak tahu persis kersane Allah, tapi kita tetap yakin Allahu Akbar subhanallah. Jika kita tidak mengatur Tuhan. Kan sakit mawon nggih kula bolak-balik nyontokno sing lucu-lucu niki. Misale kula ndonga Gusti kula kepengin dadi kiai gedhe, apa mesti maslahat? Dadi kiai cilik ya apa mesti maslahat? Tapi nek SKB kersane pengiran kan ya sudah. Mulane kula sering gawe contoh sing uraan niku ana cah nom ABG ndonga Gusti muga-muga kula entuk cawe wedok iku. Wis donga maca Asmaul Husna. Mungkin cara teori kabeh donga iku manti memang iya, tapi cawe wedok iku ya donga maca Asmaul Husna muga-muga ora entuk cah iku, paham? Paham ya? Artinya apa? Allah ya pangerane wong loro iku kan. Sing sitok yo kepengin tok, sing sitok ora. Lah berhubung pangeran Benatil ketemu nuruti salah sitok. Dan Allah tahu sisi musibahnya lebih tinggi misalnya. Akhirnya Allah nuruti rasido ae kan. Lah iku jenenge wa mahyaya wa mamati. Tentu kita kadung di versi mahyaya kita. Dan nom itu di versi hidup saya dalam untuk caiku. Separuh jiwa saya hilang. Tapi cara pengiran mboten enten ngoten niku, tetep wa mahyaya. Lah, orang mukmin sampai sekarang tuh yang berat itu masih melihat itu. Kehidupannya itu masih punya versi yang karepe nuruti nafsu, nuruti hududun nafsu. Sopo ya sing kepengin numpang wong, numpang mertua itu kan ya ora ono. Tapi nek pengiran ngersakno ngono yes dadi ibadah. Dadi napa? Nah nuruti kepengen kabeh wong ya kepengen mandiri, Pak. Nuruti kepengen. Tapi bukti ridho mek kodho-kodho ditampa niku wau.